Easter Sunday Laliso Krista thina nea thole nani chibai thami inva in kabuk masa achiu vainun kong roi tu atan pathian thu iso thole na thu le pola ti kan zir ho le do na he thu hi lalpanen kanin pol na atan lim takin kan lo ngai thale theu don nia masa in rom khu ami ten hena tirku pola le khathon bung riat chang somthum pathum le chang somthum pali thu hi lo ngai tha ila pathian mi than te chu tuin nge he kang thiam chan tir tu kha pathian ani si a tuin nge thiam lo chan ti rang thia kha Krista Isu chu ani si a ani thole ta zoka pathian ding lama oma min soi sak tu bok kha ani lalpana thu malsom ro se amen pathian roina in Easter Sunday kanan thleng ta a Good Friday te hlim takle thatakin kan mangtlang tura ngai ila kan soita kan khan vena hian Isu thole na thu le pola ti kan zir ho do na Isu Krista thole na chungchanga hian pola hian ton hriat le zirtir na tam tak aneya chungte chu kan zir ho don ani masabira chuan thole na chini a oma hi kan chien masak a tha ome felfai takin pola hian a thler kher lo na in a chanchin zir tu ten an thler dan heteng hian kan mu ani masa zoka chuan Isu thole na ani hemi chanchin soina atan hian briktonga chuan tongkam man bi ka oma chu geiro tiani a he thumal hian thole na ni Easter a thil theng Isu thole na thu kha akok bi ka ngai ani a adot le chuan mi thi thole na ti hi ani thole na hrim hrimemo hun lo la om tura mi thi to te thole na thu kai thuwa omle tur thu seina thumal bi ka ta na hi an manga chu Greek tong chuan anistemi anti a ama ero chu Isu kha mithi zianga ta thole ani mewa wangin mithi thole na hi Isu thole na anga suina ero mun then khata a om ve bok ani entirnan rombung khata te bung ruka te le Philippi bung thum chang soma te kan mu ani voina kan thupu tang hian Isu thole na thu egeiro thurbik kan tum do na tichuan thole na in pola na mun ani thuk dan hi kong rangin kong li velin a soi theya amasabera chuan thole na hret pui tu ani ti hiani Bible thil kheng te hi thudik anni le ni lo fia tura te narin tlak berjinga mi chu hret pui tu witness kan ti mit nge ya mutu an omle omlowa hian ani thina pola hian Isu thole nia thil kheng te kha chongka oral traditiona adon bak chu mit nge in amu hau lawang ti arin theya ama ero chu a thole nuwa Isu anena in lar nge awang khanin angam lo chian em awang khan ain pumpek rok mai kha ani a ani biak nge ya wangte atak nge ya atona wangte le thole na hriat pui tu ani zia huai taka adin ngam pui zel atang te hian pola nuna hian thole na hriat pui tu ani zia hi achianga adu lo zok lama atang tatlat mai hi hei hian adik zia anen heta ama nge in Isu thole na hriat pui ba ka atak nge thil theng ani zia nem het turin mitah mutu nge tepo atar langa chung te chu kifa ti te somle pani te ti te unau zanga ayatam ti te le jacoba ti te in korinthon khat bung som panga changli le chang sari in kara hian asoya chuwang chuan pola nuna hian thole na hian mun poimo tak achanga thole na hriat pui tu ani adot le chuan a pani na chuan pola nuna thole na in mun alu thu zia chu thole na thu hum hal tu ani na chungchanga hian
a hriat thei ani chanchin thabuli te zinga hian chanchin tha marka ziak hi ama saberangai ani a mithiam te chuan edi somruk paruk le somsari borvela zia ani an ringa pola le khathon tam zok te ero chu edi somruk malama zia te an ni hlomani chanchin thabuli ommasa tongka maya thuanin hlan chhom lai atang to in pola hian lali so thole na thu hi ziakin alotar lang fo to ti na ani ale khathon som pathum zinga som zeta hian lali so thole na chanchin hi mun tam taka aziak lang nge nge a heng ti awang hian tirko pola hi lali so thole na hum hal tu a hriat pui tu mai ni lovin chu chu adik zia ven pui tu hum hal tu tlang au pui mo ta alo ni tatlat mai lalpa ro pui ro se a pathum na chuan thole na thu mi te ne na hril tu ani ti hi ani pola nu na hian ali so thole na hian mun thu taka changa I so thole na thu hi pola hian akala pianga a hril zel thina thole na thu a sei chanchin kan bu masa ber chu pisitia rama anteu ke khua ani a tirko te thil ti bung som pathum chang som thum chawa khan kan mu a hemi baka hian thessalonica khua te ethani khua te korin khua te muntam taka alo sei to ani tin Jerusalem khua athiam thu a sei tumin anena illar I so chanchin hi mi pui tam tak zinga a testimony alo sei to a aram optu felicale festa ma ate lal agrippa ma ate po alo sei to a achi pui juda te le gentel te zinga remcha na amuang zenin a hil zel maya chuwang chuan lali so thole na hian pola nu na mun thuk taka changa thole na thu mi te na hril tu tlang awa alo tang to ani chu adot lia chuan a palina chuan thole na thu nun puya tur pha hial tu ani pola hi thole na nun pui tu ani a lali so thole zia hre chiang tu ani a ataka mai chhana tonga angam lo wanga a enga tu top to kha ani chumi tan chuan a in hlan pum hlum veka I mu le I hriat thuwa khan mi zong zong hne na ama thu hre tu ini ang tia tirko te thil ti bung som ni pani chang som panga akan huwa kha ananian asuyangin pola hian thole I so chanchin hi anun puya a hriat pui chawani lo atlang au pui chawani lo chu a hriat le a sui chu anun puyani lalpa ro pui ro se chu tak chuani kan be sei thin khani ring tu nu na hian te ro u chumi awang chuan a tur pha a an mana thu boyan chiam saka achi pui le ro rel tu te po amo chan pha zak zak thina ni kha hetiang taka Krista thole zia chiam tu pola hian a tur pha ngam tlat mai hi anuna Krista thole nei na mun na achan thuk zia tarlang tu ani adot lia chuan I so thole na na tho polan azir tir dan kong rang rang kan en le anga ama sabera chuan I so thole na na tho pola zir tir na kan bu masaber chu I so thole na chu I suwa pathian fapa ani zianem het tu ani thiang lim na tharau lam thuwa ero chuan mithi zinga ta a thole na chuan pathian fapa ani na satakin a hriat tir ti in rombung khat chang lia pola hian asoya he thole na hian I suwa chu pathian fapa ani ziate rin tlak ani ziate min nem nge sakani lalpa ro pui ro se apani na chuan I so thole na chuan thole na om nge ti anem hen bokani mithi thole na om ring lo tu te tan pola hian thole na om nge zia anem nge na na I so thole na chu man ro a aron manga korin thon khat bung som panga chang som pani chawa khan asoya Krista chu mithi zinga ta kai tho in a om tak zetani ati lol mayani ama le mitam takin I so thole na hi an hret pui boka wangin thole na a om tak zet thu hian mithi thole na reng reng a om lo ti tu te po chu an tran funga phe saka mithi to te chu Krista tho ma roi tu ani ang chi hian an thole dom ti hi
rin tlat turani apathumna chuan Isua tho le na chu kan thiam channa turani thiam kan channa turin kai tho ina oma ti in rombung li chang som hi panga a polan asoya ama ero chu mundanga thiam channa thu justification theology ne kan sui zom don chuan thiam channa chu rin na awanga mi in achanani a thiam chan theina ero chu mithi jinga ta Isua tho le na zara lo om chau ani ti rombung ria chang khat le chang hnia hian kan mu ani apalina chuan Isua tho le na chu mel manu nung ber ne na ani ti in wardakin soile ta ila mel manu nung ber ti bova om tur chu thi na hiani a chu thi na chu engtin nge kan ne don kan ti chuan thi na in min chel reng lawa thi na kan tho le san khan ani thi na in min chel hlen lo tak khan thi na chu ne in alo oma ti chuan Isua tho le na chu mel manu nung ber ti bova om tur thi na ne na ni ti hi hriam ila Isua zara kan tho le chuan thi na in kan chunga thu nei tok don lova thi na hian min ti tapin min ti lunga in min ti rum don tok lowani lalparu puiro se apanga na chuan Isua tho le na chuan min nung le mi thilalpa ani na atar langani Krista thi na le alo nun le na chan chu min nung le mi thilalpa ani theina turin ti in rombung sompali chang kwa polan na soya ani chuan ake noya engkimada ti a hian thi na nge po a tho le san to awangin thi na ina chunga thu nei le tok don lo chuwang chuan thi na chu lali sho ket noya omani chuti ni chuan lali sho ket noya lali suan ake noya ada to reng reng chu tho le na tom tu te kan ni chuan ke ni po in thi na hi kan langam ve don taksanat na le harsat na wangin kan taksa hi lo toi ralma sela thi na ngamin kan tho le don lal na le thone na zong zong lu chu Kristania wangin lalparo puiro se aparuk na chuan Isua tho le na chu nun na thar petuani ti in asoi le thei bokam dali shua khovera alokal chan chu bo chiat na awanga pathian ne na in zom na chat to tharau thi na din mona omme te kan tho le nun na pek le hi ani a adama masa chuan thi na thena adama nun nung Isu Krista ero chuan dan thua wang ni lovin misual te nan tlin rual lo dan churon ti fam kim sakin khongai na wangin nun na min ron peta a chuwang chuan Isu Krista chu nun na petu alonita ani lalparo puiro se kan bo chiat na te awanga thi kan ni lain Krista rualin voina Isua tho le na hian nang po ati nung chi a nun na chu itani amen avan hlu em tiro u Isua tho le na hi te chuan Isua tho le na chu mi zong zong ti nuna an om le the na tura ta na pa ruat alonita ani apasari na chuan Isua tho le na chuan chandam na athen ti hi ani pola chuan melma kan ni lai ma a afa pathina awanga pathian ne na lo in rem to kan ni si chuan in rema kan om to hnu hian anun na awangin chandamin kan om nge yang ti in chandam ni in riat na le chandam ni in pomna assurance of salvation akha kan lo ni ta a ka a Isua tan tu te le a tho le na thin lunga ring tu te chu chandama om tur an lo ni ta a Krista tan bel chunga minsa kan ti ang main chatuan nun na chu kan ta alo ni ta Krista rola ti nun te chu khongai na achandam kan ni lalparu puiro se apariat na chuan Isua tho le na chu kan ra the na turani Krista lovin tu ma in fel na kan ra chuak theilo reng reng mithi singa ta kai tho te Isua nei tu te chu pathian ta na ra thein an lo om ta a ra chu thei hau to lo ten ra an lo chu thar le thei ta Isua a an omin an ra thin Isua kan nei thei nan le ama om kan ni thei nan Krista taksa awangin dan konga ti thi kan ni a pathian in mithi singa ta Krista a kai tho ang khan ke ni po Krista nun trom tu te chu Krista rola ti nun kan lo ni a chumi zara chuan mithi singa kai tho zom nei thei
kan lo ni ta ani apakua chuan Isua tho le na zara pa ma a min sui sak tu ukil ro pui tak Isu Krista kan lo ni ta ani leyan phuma thana an zan chung kha chuan mithi ani a ngima selavein ni anga atho le na awang hian pa ne na han chho thei ta a chuta chuan Isu Krista chu kantan setanan min hek na kara ukil na advocate na thokin pa ma amin sui sak tu kan lo ni ta ani ukil chuan court ro re na ma a min din saka kan ayo in thua sui thinangin Isu Krista chu kan nun ri le kan lo sual to na te awanga setanan pa ne na min hek na zong laka lali suan min lo chan thina ukil na min tho sak ani lalpa ro pui ro se kan van hi lo thin em tir u som na chuan Isu tho le na chu chan chin tha le rin na ti fam kim tu ani ti in a sei le thei bokang chu korin thon khat bung som panga chang som pali thu hian pola tong kam ve khen min nem nge saka Krista kha kai tho in a om lo chuan kan thu ril hi engma lo ani anga in rin po engma lo ani bokang alo ti a tin bung som panga chang som hnia hian Krista chu mithi singa ta kai tho in om tak zetani ti in tho le na a om nge sia aron nem het thung ani ti chuan Isu tho le na chu engma ni lo tura ngai to chan chin tha le rin na ti fam kim tu alo ni ta a do ta chan tir tu tur chu thu takani ti zia ron nem nge tu alo ni ta zo ka chan chin tha le rin na lut zia athil ti the na ro pui ta khei hian min ron nem nge sak ta zok ani lalpa ro pui ro se som le pakhat na chuan Isu tho le na chuan thu the tu te rin tlak zia anem het bok ani Isu tho le na riat pui tu te chan chin toy kan tar lang to a Isu hi tho le ta lo se heng thu the tu zong te hi mi do theya an changa ama ero chu thina neya a tho le nge ya wangin tho le na chon thu the tu rin tlak an ni zia aron nem heta an thu soi adik zia aron tar lang ta ani avan ro pui em som le pani na chuan Isu tho le na hian atana tur tu te torna a thon don lo ti aron nem het bok ani pola chuan darkar tina hlau thon oma om le ama nge po ina ni tin ka thi trin ti a ni tin Krista wanga thi thei na din muna a om thu a sui mek lai khan chu atop na ani lo ti min nem he saka chung hlau om le turna achunga thleng zong te chu Isu tho le na wangin a thon don lo chung zong top na chuan hlok na akeng ani ti kha aron nem het bok ani avan ro pui em som le pathum na chuan Isu tho le na zara vanami an na kan pudon ti nin thrit boka mi ring pasaper adama chu leyami leyasiam ani a mi ring pani na Isu chu vanami ani leyasiam mi an na kan pu ang bokin vanami an na kan pu bok don ti pola hian korin thon kat bung som panga min thrila chu mithi zinga ta Isu tho le na awang chawa lo om theiani Isu tho le na tong pui tu te chu pathianin vanami anna aputir don avan ro pui em chu kan ma hian a om me ka lali shuo kan zile atana kan rin om tlat na hian ara du om min chua don lom man min pe don ti hi riat tlat turani somle palina chuan Isu tho le na zara chuan tho le na thale zual ti danglam na kan chang don ti kan zir chok thei bok ani troi theya tu hi troi thei lova kai tho ina om do na choi moi lova tu hi ro pui ta ka kai tho ina om do na chak lova tu hi thil ti theina neya kai tho ina om do na mi hring lam taksa atu phum to kha thara lam taksa a kai tho ina om le don avan ro pui em chung chu thina ata Isua ti tho le tu pathiana wangin kan ma a hian kan va yin kan changvek don ani chu avan thamuan thak em ato pera chuan a som pangana chuan Isua tho le na zara ko rante ne na thil ti thena pe kani pathianin mithi zinga ta Isu a kai tho lai khan thil ti thena ro pui tak ne na kai thowa khovela la na le thone na te thil ti thena te
ro rel na zong zong ai po a chung nung zokin isu a chuan na athok tlat ani ti chuan thil engkim akin noya ada a ama chu engkim chunga engkim zong zong luatan ko ran ho ne na ape a lele wana thune na zong zong nei tu ko ran te ne na pek isu zara chuan ko ran chuan thil ti the na ro pui tak alo nei ta ani chu thil ti the na ko ran te ne na apek chu tho le na wanga lo omani a chuwang chuan ti po pola hian ama nge po ina a tho le zia atak nge ya aton na wang le angam ngang lo wanga a hne na ai pum pek tak lo na chung changa hian seitur tam taka oma kan sui seng lawang wa in Krista tho le na nia hian kan tan tho ma roi tu ani a veina mangai kalta te suna ruma tapa kho har la re lo lo rum ngoi te po Krista tho le na hian in mangai te tho le na be si na asiam chewani ala top lawani jinbo angle lalpan nikin ni ata na athu ru bo anga chok ngai ula nakina chuan in ma a tho le na nen alarun tung ding le don ani chu chu be se na nen i thlir tlatan u lalpan athu kan zatan mal som ro se amen i tong tra yang u lalpa chungnung bermin mangai tu va in kan lali suwa Krista thi na ina achen len lo awanga ropui taka zolne tele i thuang zela i thu tak khet dik na tura kai thua om le wangin kan lo ma azara be se na lom om takan ma a min chop saka wang po hian kan lo ma lom thu kan ron se voina hian chu Krista thole na thil ti the na chuan kan nu na atho a kan dam chunga kan nun kong chu chuan min hruai ngil zel the na turin hei thu kan ziri kan zatan mal min som sakang che min chandam tu kan lalpai so Krista mingin kan dile amen lalpan mal som theu cheu ro se nilen nuam le vekule